inkosi ilanga njalo mabe sixoxela yake yakhuluma ukuthi angazi uhamukelwa kanjani umuntu mayehla suthe sike sakhuluma indaba ukuthi nokuthandazela umuntu nje kuyaye kusidinge kwesinye isikhathi ukulinda akaba uNkulunkulu ngoba yasho njalo inkosi yathi angazi uhamukelwa kanjani umuntu mayehla suthe ithi angazi uhamukelwa kanjani umuntu mayegqoka izingubo zedili engambatha amasaka na ithi angazi uhamukelwa kanjani umuntu mayekhona amakhanuka kahle kakhulu umlotha na mawufuna ukukhuleka ngokugcina uNkulunkulu ukhona izinto ekufanele uyidele wehle kuzona kube khona nezinto ohlukana nazo uyidedicate kuNkulunkulu ubuwena uqonda noNkulunkulu ubana nokukhona ithi ngoma lapha ekhaya isango ncinyana into ehlupha abantu bavele bakubuza lemthwalo athi ayingeni imthwalo uphupha ukuthi mawukhona kube khona into ohlukana nayo kuqala inkinga yethu asifuni ukushiya sithayi lezi zinto ziyasiza satshelwa ngazo kodwa uShembe wathi bayefike emadodeni akamjadu ephenduka lokukholwa wayesewatshela ukuthi hayi lo muntu wena impela muhle ungenisa inkomo nemali nezintombi nani kodwa ufuneki ukuhamba base bethi laba hayi sizoyilahla lebulalayo siyilahle yokuthakatha kodwa lo sizobeka base bewufihle enqolobaneni becabanga ukuthi ubaba omkhulu akazobona kodwa wathi mayisebuya kwesibili akazange azafike ngisho ukufika kamjadu kodwa